Ikaw ang napilian na niti karong adlaw. Nakoy pa-challenge nimo. Pili ra ka ni upat ka po kay kugihan ka. Ani hatag nga challenge nimo. Pang bugas-bugas ginagmay te. Nagmay lang. Wala na mahurot mahalin. Silig. Pili lang ka ni isa ha. Pili og asay ganahan nimo pilian kanang swerte nga pili ha. Kanay mo ha or mo tropa imong pili. Kana lang. Diya tanawan. Tanawa bunuta. Okay, diyan na. Kuha. Diyan na mga idol. Pang-upat ka kilong bugas ni ate swerte yang bunot ang pinakakuan. Sa ingani mo te, ngalan? Ilsa. Okay, sige. Kani siya idol si nahagkalabyan, sige pa na pasakyon man. Pero karon nakita mi otro nga natay nga ni ato na pong siyang ipabunot. Ete. Okay.